The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 tho ni 18 zanlei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Kanpalet saw lampi a rawkmi cu CDF Kanpalet le Tumi Battalion nih an remh. Suiku peng sac ralkap sakhan cu KIA le PDF ṭangṭi phu nih an lak. Gaza khuapi um Al Ahli Baptist sizung cu bom nih a tlak i minung 500 hrawng an thi. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma rat farm bawl ka si. Chinram le Magua i pehtlaihnak Kanpalet le Saw lampi cheukhat hna cu a rawk ngai i tualchung mi nih harnak an ton caah a ba thla in lam kan remhpiak hna tiah CDF Kanpalet le Tumi Battalion in ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. A luancia September thla chung ruahpi a tam ngai caah Saw Kanpalet lampi cheukhat hna cu an rawk i caan zeimawzat chung hman khawh a si ti lo hnuah tuzarh chungah kan remh khawh cang i thaizing October ni 19 thawk in hman khawh ṭhan a si cang lai tiah Tumi ralkap in ṭuanvo ngeitu pakhat pakhat nih a chim. Atu bantukin a ba thla in lam kan remhnak a ruang cu Kanpalet mipi nih a biapi in an hmanmi lampi a si. Lam a rawh hnu cun thilphur mawṭaw le khualtlawng mawṭaw harnak an tong i tualchung mipi ei awk din awk caah harsa ngai in an um tikah mipi kan zaangfah tuk hna ruangah a si. Tangka ngeih ruangah remhmi a si lo caah mipi lei zong nih tangka thazaang he rak kan bawm cio ulaw kan duh ko tiah a chim chap. India Myanmar ramri Mizoram ramkulh Champhai pengkomh Zokhawthar khua ah rupees sing thongli le sanga man methamphetamine kg 17 leng in a ritmi cu October ni 16 ah nawlngeitu nih an tlaih. Assam Rifle le Mizoram palek hna i bawm in Zokhawthar khua ah chekhlatnak an tuah i kum 34 tlukmi Lalding Lian a Zokhawthar khua sinin rithaisii methamphetamine tlang 10,000 71,700 cu an tlaih. Rithaisii hi Myanmar lei ah in luhpimi a si tiah nawlngeitu hna nih an chim. Rithaisii ngeitu zong an tlaih ve colh i phungning tein tazacuai dingah Zokhawthar Police Station ah ap a si. A luancia October ni thum, nili le ni 13 lio zongah Myanmar rammi hna sinin nawlngeitu nih methamphetamine tamlak an rak tlaih cang. Naypyidaw Cetkung peng Kinta khua a ummi Kinta cu sakhan in thongtla pa pasarih cu October ni 17 zanlei ah an zaam tiah Naypyidaw ummi nih BBC ah an chim. A zaammi thongtla pasarih hna hi pa lawngte an si i mithahnak case in kum saupi thongthlakmi a si pinah rithaisii case le nu tlaihhremnak case in thong a tlami an i tel tiah Ministry of Interior he naihniam in a ummi hna nih an chim. Thongtla a zaammi hna hi kum hnih in kum ruk tiang thong a tla rih ding an si. Kinta cu sakhan hi kum saupi thongthlak le rianhrang ṭuanter in thong a tlami a zaleng an umnak a si tiah theih a si. SAC nih nawlngeihnak an lak hnuah thonginn chungin thongtla pawl atu le atu an zaam i Yamitin thonginn le Tawngu thonginn in thongtla a zaammi an rak um cang. Magway ramṭhen Jisecu peng Yelechun ah rallam a sialmi sac ralkap nih Spring Kankaw Charity Sikhan sii-ai cu an khangh dih hna tiah tualchung media hna nih an thanh. October ni 15 ah Yesucu peng Yelechun hmunram ah rallam a sialmi sac ralkap nih sikhan chung sii-ai an khangh dih tiah sikhan ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. An khanghmi sii-ai dihlak man hi fiang in hngalh a si lo. Sii-ai duhning hmanh in kan i pek khawh lo lioah atu bantukin an khangh cu lung a fak ngai. Sinain hi sii-ai khanghpiak kan ton ruangah hin kan lung a dong hrimhrim lo. Lungchul loin mipi caah pehzulh in kan dir ko lai tiah Spring kan Kawl sikhan in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Sac ralkap pawl cu October ni 12 thawkin Jesuh cu hmunram ah rallam sial in tualchung mi nu pakhat an thah i khuate cheukhat inn zong an khanghpiak hna tiah theih a si. Paku ramṭhen Ceuci peng KNU hmunram um khuate 18 in leihmun 8000 cu ti nih a phum i minung 5000 leng lakhruak in bawmhchanh an herh tiah KNU nih October ni 17 ah an thanh. A luancia August thla in October ni 17 tiang ruah a sur caah khuate kip ah ti a ngan i leihmun acre 8,000 ti nih a phum pinah cinthlakmi facang hna zong an rawk. Khuate ummi hna nih cazin an lak ning ah ti ngan ruangah khuate 18 in minung 5,000 leng har an tong i bawmhchanh an herh tiah an langhter. Ti a ngan ruangah umkalnak lam, eidin kong le ngandamnak kong ah tualchung mi harnak an tong ngai. A luancia ni tlawmpal zongah Paku peng chungah ti a lian i minung 20,000 hrawng harnak an ton pinah khuate pariat le sang 12 zong har an tong tiah SAC kuttang Ministry of Relief and Resettlement cazin ning in theih a si. Kachin ramkulh Suiku peng Kachin Independence Army KIA Battalion 12 hmunram chung SAC ralkap sakhan pakhat cu KIA le PDF ṭangṭi phu hna nih nihin October ni 18 zinglei ah an lak khawh tiah theih a si. SAC ralkap thazaang 20 tluk umnak Tower sakhan cu mipi ralkap nih an lak khawh hnuah SAC ralkap nih Suiku khua in hriamngan dongcat loin an kah tiah Suiku khua mipi ralkap pakhat nih a chim. Nihin October ni 18 zinglei suimilam 4 hrawng in kahdohnak thawng a thang i chun lai tiangah SAC ralkap nih hriamngan pehtlai in an thlah peng rih. Cun hi kahdohnak ruangah SAC ralkap nih vanlawng hmangin bom an thlak khawh men caah mipi lei zong umkal kan i ralrin a hau tiah mipi ralkap pakhat nih cun a chim. Kachin ramkulh Phakan peng KIA Brigade 9 hmunram um Ananpa khua Bazar le Kansi khua cu SAC ralkap nih vanlawng in bom an thlak i KIA officer pahnih nunnak a liam tiah KIA chung ummi hna nih an chim. October ni 16 zanlei suimilam 4 le cheu in zanlei suimilam 5 le cheu tiang SAC ralkap nih KIA Brigade 9 hmunram chungah jet fighter in bom an thlak tiah theih a si. SAC ralkap nih jet fighter pahnih in bom voihnih tiang bom lungriat an thlak. Bom an thlak lioah Kansi khua um SAC ralkap nih hriamngan in voi kua an kan kah rih tiah KIA ummi nih Khatit Media ah a chim. SAC ralkap nih an kahmi hriamngan le an thlakmi bom nih KIA officer pahnih cu a tlak hna ruangah an nunnak a liammi officer pakhat zong hliamhma fak ngai a pu. Cu pinah tualchung mi zong hliamhma a pumi a um. Nunnak a liammi KIA officer pahnih ruak cu nizan October ni 17 ah an vui hna tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Ayadaw hmunram Sagaing ramṭhen Ayadaw hrambunh Mungewa pengkulh Battalion 27 sakhan pakhat cu SAC ralkap nih luhhnawh in an kah i nu ralkap pakhat tel in PDF pathum an thi tiah theih a si. October ni 16 zinglei suimilam 5 hrawng ah Ayadaw hrambunh Battalion 27 sakhan cu mi sawhsawh thilpuan aa hrukmi SAC ralkap nih an luhhnawh hna hnu in kaphnih kar kahdohnak a chuak tiah Battalion 27 Black Dragon Force ralbawi Su Ci nih Melat Atan ah a chim. Cu kahdohnak ahcun Battalion 27 in kum 19 nu ralkap pakhat le kum 40 tluk pa pahnih an nunnak a liam. Kahdohnak a dih hnuah SAC ralkap nih sakhan chung riahnak inn pahnih an khangh i thilri dangdang zong an lak. An kirlei ah ralkap thazaang 70 tluk he Mungiu ah Ayadaw lam cung khuate cheukhat zong an duah pah tiah theih a si. Taningtari ramṭhen Tayachawng peng kahdohnak ah SAC ralkap 11 an thi tiah Joe pengkomh number 2 battalion in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. Nizan October ni 17 zinglei suimilam 7 le minute 33 hrawng ah Tayachawng peng Karwei khua in a chuakmi SAC ralkap 53 cu Yahnge le Kawei khua a tonnak lam ah PDF Joe pengkomh number 2 battalion T5 zone nih bom an puah hnawh hna i minute 30 kahdohnak a chuak tiah theih a si. Kahdohnak ah SAC ralkap 11 an thi i tam ngai hliamhma an pu. PDF lei ah hliammi le a thimi um loin hnu kan kir kho tiah Joe pengkomh number 2 battalion T5 zone in ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. SAC ralkap a thimi ruak phur ding in a kalmi mawṭaw pakhat zong Party Ṭalung Guerrilla phu nih bom an puah hnawh chap i a thimi le aa hliammi an um le um lo hngalh a si rih lo. Kahdohnak a dei in SAC ralkap nih riah ngei inn thum an khangh tiah theih a si. October ni 17 cawn nihnih ah Gaza i Khrihfa sizung Al Ahli Baptist Hospital cu Bomb nih a tlak i a tlawm bik minung 500 an thi tiah Gaza Health Ministry nih an thanh. Hi kongah Hamas le Israel cu an i puh veve. Hamas nih Israel nih vanlawng in a thlakmi a si a ti lioah Israel nih Hamas nih an kah sualmi a si tiah an chim ve. Nihin October ni 18 hi US President Joe Biden cu Israel le Jordan ah a tlawng lai i Jordan khuapi Amman ah Jordan siangpahrang Abdullah II, Palestine President Mahmoud Abbas le Egypt President Abdel Fattah el-Sisi he tonnak a ngei ding an si nain Jordan nih Biden he ton ding an i let caah Biden cu Israel tiang lawng a tlawng lai tiah White House nih an thanh. Atu tiangah Gaza lei a thimi hi 3000 leng an si i hliam a tuarmi 9700 an si. Cun a tlaumi an ruak hmuh lomi le a thimi maw a nungmi dah ti theih lomi hi 1200 an si tiah Gaza Health Ministry nih an thanh. Israel lei a thimi 1400 an si. A tam deuh, a tam deuh hi mi sawhsawh an si. Hamas nih Israel rammi an tlaihmi hi 190 in 200 an si tiah Middle East lei media nih an ṭial. UK cozah nih Bangladesh ram ah a ummi Rohingya ralzaam hna cu minung hawi zawnruahnak he bawmhnak kan pek hna lai tiah an langhter. Nizan ah Bangkok khuapi ah tuahmi UNHCR conference ah UK palai Anne-Marie Trevelyan nih Rohingya ralzaam pawl cu US dollar nuai nga le sing nga tluk bawmhnak kan pek hna lai tiah a chim. Rohingya ralzaam pawl cu him tein Myanmar ram ah an kir khawh nakhnga kan i zuam cuahmah. An ram ah an kir khawh hlan lo cu minung zawnruahnak he bawmh dingin timhtuahnak kan ngei tiah a chim chap. UN High Commissioner for Refugees Filippo Grandi zong nih vawleicung hmunkip ah buainak tlung ko hmanh sehlaw Rohingya ralzaam hna hi kan philh hna awk a si lo tiah a chim ve. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuah piak rih cio dingin kan in sawm hna.